Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Salastarèna pojhi bân shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bân ajunan, Bapa' Ibu hadirin, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè kasempadhân untuk nolongè orèng sè ampon adhingghâl dhunnya, ka'dinto kalabân ngèrèm ghânjhârân kaulâ ajunan, kalabân cara sadhâjâ ghânjhârân sè èkalako bi' kaulâ ènèyattaghi èbâghiyâ ka orèng sèdhâ. Dhâddhi, ghânjhârân ka'dinto ta' coma bisa èkaollè kalabân èkalako dhibi', tapè ghânjhârân ka'dinto bisa èkaollè kalabân lakona orèng, tapè ènèyattaghi èbâghiyaghina dâ' kaulâ panjhennengngan. Sanèka jhughân ghânjhârân kaulâ panjhennengngan sè èkalako ka'dinto bisa èkèrèmmaghi dâ' ka orèng laèn. Hal ka'dinto, Bapa' Ibu hadirin, bânnya' dalilla è dhâlem Al-Qur'an tor jhughân è dhâlem hadis. Sala sèttongnga è dhâlem Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ajhellassaghi bahwa na' poto ka'dinto bisa ngampong sowarghâna orèng seppo kalabân ayat, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum." Ayat ka'dinto ca'èpon ulama ajhellassaghi bahwa na' poto bisa ngampong sowarghâna orèng towa, padahal orèng towa ka'dinto makè èampongè sowarghâna, ghânjhârânna makè sakonè'a ta' lowang sama sakalè. Ca'èpon ulama, ayat ka'dinto nonjhu'aghi bahwa ghânjhârân ka'dinto bisa èampongngaghi, bahwa ghânjhârân ka'dinto bisa èrassa'aghi manfaatta sareng orèng laèn. Sekaligus ayat ka'dinto dhâddhi ayat nasikh, ayat sè ngapus dâ' ka ayat sabellumma, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a," manossa ta' bisa ngaollè ghânjhârân kacuwali èkalako dhibi'. Dhâddhi, ayat "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a" manabi keterangan Al-Imam Ibnu Abbas ka'dinto mansukhul hukmi, ayatta pagghun tapè hokomma èobâ kalabân ayat, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum." Ayat ka'dinto nonjhu'aghi ghânjhârân ka'dinto bânnè coma bisa èkala' manfaatta bi' orèng sè alako, tapè bisa èkala' manfaatta bi' orèng sè ta' nolongè alako. Sè penting bi' kaulâ bân bi' ajunan ka'dinto ghânjhârân nèka èbâghi. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', ketika Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ètanya'aghi bi' orèng binè', ketika orèng ka'dinto andi' rèng seppo, rèng seppona adhingghâl dhunnya. "Ketika rèng seppo kaulâ adhingghâl dhunnya, bâ' bisa'a dhân kaulâ ahajjiyaghi, ya Rasulullah?" Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Qala na'am." Bâdâ orèng sèdhâ pas èhajjiyaghi bi' orèng laèn, otabâ sè terkenal bi' kaulâ ajunan kalabân istilah badal hajji, ka'dinto bi' Kanjeng Nabi èkèngèngaghi. Mon lakar ghânjhârân ka'dinto ta' bisa èparèngè bi' orèng laèn, tantona Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta' kèra ngollèyaghi hajji èkalako bi' ana' ghânjhârânna èbâghi ka embu'. Ka'dinto nonjhu'aghi bahwa lakona sèttong orèng ghânjhârânna èbâghi dâ' ka orèng sè ta' alako. Ka'dinto dâpa' secara hukum syariat berdasarkan dalil Al-Qur'an bân hadis Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas, ènggi? Akhèrra kaulâ bân ajunan, mon hajji bisa èkèrèmmaghi, mon sowarghâ bisa èampongngaghi, maka ibadah sè laèn ka'dinto padâ. Kaulâ bân sampèyan toju' areng-sareng èbâca tahlil, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." È budi, pas èdu'aaghi, "Allahumma taqabbal wa ausil ma talauna wa ma qara'na hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah." Ya Allah, bi' dhân kaulâ sè èbâca bâghellâ', padâpa'aghi, ya Allah, dâ' ka emba bhâdhân kaulâ sè ampon matè, padâpa'aghi dâ' rèng towa sè ampon matè. La ka'dinto ca'èpon ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah ghânjhârân ka'dinto dâpa' bi ghairi ayyanqusa ajru fa'ilih, kalabân tanpa ngorangè ghânjhârânna orèng sè maca. Dhâddhi, ompama maca la ilaha illallah ka'dinto ollè ghânjhârân 1000, 1000 èkèrèmmaghi ka sè sèdhâ, dhing sè maca ta' korang. Bânnè kapan ollè 1000 pas 500 sèdhâ, ngènten. Pangèran nèka ta' cerrè'. Ta' mon kaulâ bân sampèyan, mon sèttong sato ghellèdhâng, mon bâgi empa' saparapadhân, mon ollè 1000, 1000 èkèrèmmaghi ka orèng sè sèdhâ, bi ghairi ayyanqusa ajru fa'ilih, kalabân tanpa ngorangè ghânjhârânna orèng sè matè, èko. Sè maca, Bi'. Mangkana kaulâ bân sampèyan mon bâdâ rèng sèdhâ kan ten-ghânten. Ghântèn, tèn ghântèn, ta' ènggi? Meskipun sebagian bâdâ sè ngoca' ta' dâpa', ca'na sapa arapa sè ta' dâpa' ka ènggi. Mon bâdâ sè ta' dâpa', adhâbu, "Ta' dâpa', Lè', ka kobhurân, cè' ta' dâpa'." Mon bâdâ sè adhâbu ta' dâpa' bi' sampèyan, la soro matè, ka' torè tahlili rèng-bhâreng ènggi. Pola ta' dâpa' soro abâli polè. Jhâ' mangkèn pas atokar marghâna nèka. Sènga', mon andi' orèng seppo tinggal dhunnya jhâ' sampè' ta' èdu'aaghi. Mangkana kadhi mangkèn nè, bâdâ acara, acara mantan. Sellippaghi rèng seppo nèka. Akhèrra bâdâ tahlil, sè ghânjhârân nèka niyat èkèrèmmaghi. Apa-napa sebab? Mangkèn ka'dinto Bapak Ibu hadirin marè tellasan. Ca'èpon ulama, ketika lastarè pasa'an, ketika lastarè maso' dâri tellasan, maka orèng è dâlem kobhur ka'dinto bâdâ duwâ' kalompo'. Kalompo' sè partama, orèng sè lakar èsèksa dâri sabellunna tellasan. Kalompo' sè nomer duwâ', orèng sè lakar salamet dâri sabellunna tellasan. Orèng sè lakar salamet dâri sabellunna tellasan, maka ka'dinto tadâ' bhidhâna antara tellasan, pasa'an, ta' pasa'an, tadâ' bhidhâna. Kèng mon orèng sè calaka' sabellun pasa'an, maka salama pasa'an ka'dinto pèrèi sèksa'an. Dhâddhi pasa'an nèka bânnè karo pondhuk sè pèrèi, makè sèksa'an pèrèi. Mangkana ghu-lagghu sampèyan mon sèdhâ'â ngala' pasa'an bhâi. Anapa? Teppa' ka pèrèyan, sè partama. Sè nomer duwâ', ta' patè bânnya' abing bherrâs. Arapa mè' asang? Ta' iyâ, Bu. Bâ mon kapatèyan teppa' ka pasa'an kan tamoy ta' osa aberri' ngakan. Umummaghi, tahlilan èsabâ' pokol 11 sèyang, dâ' iyâ, kan? Karna kol 11 ta' osa berkadhân, cokop adu'a tho' molè. La pasa'an ka'dinto, tuftahu abwabul jinan. Bâng-labângnga sowarghâ ka'dinto èbukka'. Sehingga orèng sè bâdâ è dâlem kobhur sè bhâjjhrâ, meskipun ghi' ta' maso' ka sowarghâ, sè èkennengngè raudhatun min riyadil jinan, kebbhun dâri bun-kebbhunan sowarghâ, bâu aroma dâri sowarghâ ka'dinto aghili dâpa' dâ' ka sèttong alam sè anyama alam barzakh, sè orèng matè ka'dinto bâdâ è alam ka'dinto. Orèng sè calaka' ketika pasa'an, pèrèi sèksana, pèrèi. Dhâddhi orèng mon pasa'an ka'dinto adâ' sèksa'an. Sètan èpèkot. Bâ' anèng mè' bânnya' orèng alako jhubâ'. Bânnè kèng bi' sètan kassa', Ka'. Lakar sè alako jhubâ' kassa' bâdâ rè karèna sètanna bâlâmbâ' ènggi. Ènggi, sanèka, Bu. Dhâddhi, bâdân nèka bâdâ sètan, bâdâ napso. Sètan ka'dinto aganggu maso' dâ' ka napso kaulâ bân ajunan. Dhâddhi, mon bâdâ è bulân pasa ca'èpon ulama alako jhubâ', bânnè kèng bi' sètan. Rè karèna sètan sè aghudhâ ka napso ka'dinto pagghun èamallaghi sareng napso. Mangkana, salah satu tojjhuwân apasa ka'dinto untuk mabârâs napso nèka. Napso nèka èobbhâr ka apoy ka'dinto pagghun ta' kasokan ngako Allah nèka Pangèran. Napso nèka toman tanya'aghi bi' Allah neng zaman azali, "Man anta wa man ana?" Sapa kakè bân sapa engko'? Jâwâbbhâ napso nèka sèttong, "Ana ana wa anta anta." Sèngko' engko', iyâ kakè kakè. Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpamaso' naraka salama 40 taon. Napso nèka pagghun ta' kasokan ngako Allah nèka Pangèran, pagghun ngako abâ' ka'dinto bânnè kabulâna Allah. Cuman saamponna napso ka'dinto èpalapar, ta' èparèngè dhâ'ârân salama 40 taon, baru napso ka'dinto ngako, "Anta Rabbi wa ana abduk." Kaulâ ka'dinto kabulâna ajunan bân ajunan Pangèran kaulâ. Dhâddhi orèng ka'dinto mon èsoro abhâjâng, pagghun ta' abhâjâng. Ètokol, pagghun ta' apasa. Ompama èsoro alako bhâghus, pagghun ta' endâ'. Coba ghu-lagghu nèka jhâ' ri'-bherri' ponapa sakalè. Pajhâ' ngakan, jhâ' bit-abit sabulân bhâi. Insyaallah matè. Iyâ, mon sabulân ta' ngakan. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, lèbât dâri tellasan, maka orèng sè sabellunna ka'dinto èsèksa, pasa'an pèrèi èsèksa polè. Sehingga maso' ka bulân Syawal, orèng sè sossa-sossa polè, orèng sè bhunga pagghun bhunga. Mangkana kaulâ bân ajunan, salastarèna tellasan ka'dinto torè jhâ' karo kèng sè odi' sè bhunga, sè matè torè du'aaghi, mè' tako', mè' tako', bângaseppo, bângaseppo kaulâ ajunan bâdâ sè ghi' andi' bâgiyân èsèksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân alèngghi, kalabân apolong kadhi ka'dinto, samoghâ'â ompama dâlem kabâdâ'ân èsèksa, samoghâ'â ompama dâlem kabâdâ'ân calaka, samoghâ'â ompama dâlem kabâdâ'ân èadhâb sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân du'a kaulâ ajunan, kalabân ghânjhârân sè èkèrèm bi' kaulâ ajunan, sèksa'an, adhâb sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èangka' dâri bângaseppo kaulâ ajunan. Amin Allahumma, amin Allahumma. Manabi adu'aaghi rèng matè nèka tadâ' faidana, Kanjeng Nabi ta' kèra entar ka Maqbarah Baqi'. Kanjeng Nabi ka'dinto, hadirin, setiap kèlem è dâlemma Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, ka'dinto ècarètaè bi' Sayyidatuna Aisyah, bân malem serrèng Kanjeng Nabi ka'dinto kalowar. Kadhâng bi' Sayyidatuna Aisyah ka'dinto ètoro' bunte', Tako' Kanjeng Nabi ka'dinto kèng ngallè kèlem dâ' ka dâlem rajâna sè laèn. Ternyata Kanjeng Nabi bhunten bânnè kèng ngallè. Kanjeng Nabi ka'dinto entar ka maqbarah Baqi'. Kanjeng Nabi ka'dinto ngangka' duwâ' astana adu'aaghi. Saamponna ghubâr, èparèksanè bi' Sayyidatuna Aisyah. Aponapa Kanjeng Nabi mè' entar dâ' ka maqbarah Baqi'? Ternyata è maqbarah Baqi' bâdâ sèttong orèng sè èsèksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi ka'dinto entar adu'aaghi untuk orèng sè èsèksa ka'dinto malè èpaambu sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ghulâ bân sampèyan, tellasan, salastarèna entar ka sè odi', sè sèdhâ torè entarèn. Kobhurân rowa. Kan biyasana bâdâ istilah nyalasè, ta' ènggi? Mon lambâ' bâdâ, mon mangkèn bhunten kacamplong. Pantar ka tasè'. Napa sè èsalasè è tasè' kassa'? Nyi Roro Kidul sè èsalasè. Kan sanèka mangkèn nèka, kobhurân èntarè, jhâ' terro kadhâng nyalasè ka kobhurân, abit salèng-lèng, ètanya'aghi, "Apa, Ka'?" "Kobhurânna emma' èlang, èko." Bânnè kèng èlang, abit ghâllu ta' èentarè, tèghâ ta' ètemmo jhâ' bâdâ è bundhimma. Jhâ' ka kobhurânna rèng towana dhibi' bisa èlang. Andi' kobhurânna rèng towa ka'dinto jâgâ tèngghu, Ka'. Kobhurân ka'dinto ca'èpon ulama sè langkong saè, ka'dinto bâtessè kalabân bâto bisaos. Sè langkong saè jhâ' ngangghuy kèjhing. Sè langkong saè, mon sè lastarè bâdâ kèjhingnga dhigghâl jhâ' ghi' bungkar. Tako' pètas-tas kabbhi. Apa-napa sabâb? Karna kobhurân ka'dinto manabi tana ka'dinto wakaf. Mon tana èsadhiyâ'aghi onto' kobhurân, maka sadhâjâ orèng ka'dinto ollè ngobhurraghi è tana ka'dinto. Mon bi' panjhennengngan bân bi' kaulâ ajunan èparèngè kèjhing, maka kèjhing ka'dinto ngaddhângè ka orèng laèn onto' ngangghuy kobhurân ka'dinto. Karna secara hukum syariat, kobhurân ka'dinto manabi ampon èssèna è dâlem ampon ancor, kèngèng 7 taon, kèngèng 10 taon, ancor è dâlem, maka kobhurân ka'dinto kèngèng èghâbây kobhurân polè. Dhâddhi bânnè pas kodhu pagghun ta' onèng li-ghuli, mon èberri' kèjhing, makè sampè' 100 taon, orèng è dâlem ancor, kèjhingnga ta' ghumbing lekka è lowar. Sehingga mon èberri' kèjhing, ka'dinto termaso' hirman, termaso' ngaddhângè dâ' ka orèng laèn onto' aghuna'aghi tana ka'dinto. Mangkana sè langkong saè mon è dâlem kètab ka'dinto kobhurân nèka patèngghi, pas terros paghâri kalabân bâto. Dhâddhi ketika abit kèngèng 7 taon, 10 taon, karèna è dâlem ka'dinto ancor, kobhurân ka'dinto kèngèng èbungkar polè onto' èkennengngè mayyit anyar, kalabân catatan sè è dâlem mayyit ka'dinto ampon ancor. Terros, sè nomer duwâ', kobhurân nèka cokop tana saos patèngghi paghâr bi' to-bâto nè'-kènè'an. Sè nomer duwâ', jhâ' sampè' ghundhul tadâ' men-tamenanna. Dhâddhi mon ajunan akès-rèngkessan kobhurân, biyasana bâdâ acara bhuju' èkosar kabbhi rebbhâ, mon è attas kobhurân rebbhâ ka'dinto jhâ' sampè' èkala', jhâ' sampè' ècabut. Apa-napa? Karna bu-tombuwân sè bâdâ è attas kobhurân ka'dinto maca tasbih dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga tasbihna rebbhâ ka'dinto nyerrep dâ' ka sè è dâlem kobhur, sè è dâlem kobhur ompama èsèksa, mon è attassa bâdâ bu-tombuwân, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, èparèngan sèksa'anna sè bâdâ è dâlem kobhur, mon ghi' bâdâ bu-tombuwân sè maca tasbih è attassa kobhurân. Mangkana ketika bâdâ orèng èsèksa è Madinah, è kebbhun korma, bi' Kanjeng Nabi èngala'aghi pappana korma, èteccekkaghi. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "La'allahuma ayyukhaffafa ma lam yaybisa." Duwâ'eng mayyit rèya salama ghi' ta' kerrèng pappana korma, maka bi' Allah èparèngan sèksana. Mè' bisa, karna pappana korma nèka salama ta' kerrèng maca tasbih dâ' Allah. Kèng è kanto pappana korma tadâ', ngangghuy pappana nyèyor padâ. Kèng jhâ' tamennè bhungkana nyèyor, ghurbâng makè kobhurânna èngghi. Dhâddhi tamennè nè'-kènè'an bâng-kembhângan, bâ'-rebbhâ'ân, sè pentèng ka'dinto men-tamennan odi'. Ma'lè bâdâ sè maca èngghi istighfar, ma'lè bâdâ sè maca tasbih è attas kobhurân. Karna Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Yusabbihu lillah ma fis samawati wal ard." Sadhâjâ sè bâdâ è langngè' bân sè bâdâ è bhumè ka'dinto maca tasbih ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, termaso' sadhâjâ bu-tombuwân. Mangkana mon è attas kobhurân, jhâ' sampè' ta' èpasangè bu-tombuwân. Mon è kottha, karna biyasana ta' tombu karna bâdâ kèjhingnga, akhèrra èghibâ'aghi sèr-sèrna pandân. Kan mon kottha mon nyalasè kan ngibâ kembhâng ka'dissa' èngghi. Kassa bâdâ dâlilla, dâlilla pappana korma kassa. Coma mon èghibâ'aghi pappana korma, ètamennè ka apa jhâ' dengan kèjhing. Akhèrra èghibâ'aghi sèr-sèrra pandân, otabâ kembhâng pandân èsèr-sèr, ètaburraghi è attassa kobhurânna. Salama ghi' ta' kerrèng, ka'dinto maca tasbih ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè amanfaat ka sè è bâbâ. Mon kaulâ bân sampèyan, mon nyalasè lambâ' kapan molèya kan mothèk kembhâng pas èteccekkaghi. Ka'dissa' terrossaghi jhâ' ambuwâghi nèka bâdâ dâlilla, sehingga kalabân ka'dinto kaulâ bân ajunan palèman kèng bu-tombuwân sè èteccekkaghi. الرسل تقديم مخدوم على خادم. بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بلغ واغفر لنا يا واسع. Nèka mon sè rabu ghântengan nèka mon ta' ètakbiri, mon ta' èdhikkèrè, èlang ghulâ dinaghi, Bu, nèka. Dhâddhi malè. Sala ghântheng konèng renjhâng rajâ. Adâ' pana jhâlingka ghulâ, pas èlang ghulâ nèka. Ghellâ' adâ' ghi' ta' nèngalè Habib, ghulâ ghântheng. Nèngalè sè ghântheng ghi' buru adâ' èlang, jhâ' èbhândhingngaghi. Mangkana kala mon nga' ghulâ nèka makè ngakowa Habib parcoma, ta' mencukupi syarat. Bâ mon masalah nasab, ghulâ bisa akal-ngakal, kèng mon masalah mowa bâdâ remma èngghi. Èngghi mangkana jhâ' nèka asambhung. Di attassa di Nabi Adam, di Kanjeng Nabi Muhammad, di Siti Fatimah, ka bâbâ lakè', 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 sampè' ka'dinto ta' pegghâ' sama sakalè. Mangkana èdhâbuwâghi dâlem Al-Qur'an, "Qul la as'alukum 'alaihi ajra illal mawaddata fil qurba." Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto molang, ta' mènta bâlessan, coma sèttong, al-mawaddah fil qurba. Kodhu cinta dâ' kalowarghâna Ghustè Kanjeng Nabi. Pasèra? Para habaib, para sayyid. Mon la anyama Habib, mon la anyama Sayyid, ka'dinto ta' pegghâ' dâ' Siti Fatimah Az-Zahra, dâ' pottrana Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana sènga', mon bâdâ Habib, mon bâdâ As-Sayyid, pas bâdâ kalakowanna sè ta' sasowai kalabân syariat, maka sampèyan jhâ' ro'-noro'. Paham? Jhâ' ampo abâ' jhubâ'âghi. Jhâ' abâ' jhubâ'âghi Habib, jhâ' abâ' jhubâ'âghi Sayyid, meskipun lakona paddhâng ajhubâ'. La neng-enneng sampèyan. Palèng bisa adu'aaghi, du'aaghi saos. Apa-napa? Bahaya. Tako' sè paddhâng jhubâ' dâ' panjhennengngan ka'dinto belum tentu jhubâ' mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon kadhung ajunan abâ' jhubâ'âghi Habib, abâ' jhubâ'âghi para Sayyid, maka kaulâ bân ajunan ka'dinto pastè dhâddhi orèng calaka. Kadhi napa sè akatènga dâ' Ghustè Kanjeng Nabi manabi dhurriyana èbâ' jhubâ'âghi sareng kaulâ ajunan? Mandhâr padâ kèngèng barokana. Amin. Insyaallah tempat ka'dinto barokah karna ampon èlèngghi'i sareng Habib. Amin. Sadhâjâ sè rabu, sadhâjâ sè hadir, mandhâr kèngèng barokah kalabân rabuna Habib. Amin. Bân èdu'aaghina, sadhâjâ sè rabu nèka mandhâr èghibâ bi' Habib Haidar budiyân ka sowarghâna Allah. Amin. Habib Haidar nèka bâdâ sè akatènga budiyân, akatèng dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Ajunan kor ghellem èghibâ, insyaallah padâ salamet. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, pon, ka'dinto terkait masalah haul, bahwa haul ka'dinto, ponapa sè ènyama haul? Ngèrèm ghânjhârân ka orèng sè sèdhâ. Sè ka'dimma ghânjhârân ka'dinto bisa èkèrèmmaghi dâ' ka orèng sè ampon sèdhâ, meskipun orèng sèdhâ ka'dinto ta' bisa alako ghânjhârân dhibi'. Carana, maca tahlil, maca Yasin, maca dzikir, niyat èkèrèmmaghina ka orèng sè sèdhâ, maka padâ bân sè sèdhâ atahlil dhibi', adzikir dhibi', ghânjhârânna padâ afaida bân padâ dhâddhi lan-jhâlân salamet, mandhâr saka'dinto bâdâna è padâ-padâ Ibu Sulha, Bapak Sulha. Amin, Allahumma. Sè nomer dua, Bapak Ibu hadirin, èngghi ka'dinto neng kasempatan mangkèn acara walimah. Walimatul arus. Ponapa? Otabâ tasakkuran walimatul arus. Tasakkuran ka'dinto asokkor ka Allah karna sareng Allah èparèngè nè'mat sè anyama manto. Manto ka'dinto mè' kodhu èsokkorin karna manto ka'dinto mornè paparèng dâri ajunanèpon Ghustè. Manto nèka bânnè pèlèyan, Ka'. Jhudhu nèka adâ' rèng mèlè. Mas'ala kèng kateppa'na èpèlè pas dhâddhi jhudhu, berarti kèng lakar jhudhuna. Kèng mon bânnè jhudhuna, makè la 8 taon abhâkalan, ta' kèra dhâddhi manossa nèka. Èngghi. Jhudhu nèka bânnè paparèng, bânnè paparèng colo' jâ. Kaulâ mon ta' ngènom lakar empo kalèro, Ka'. Jhudhu nèka bânnè pèlèyan, tapè paparèng dâri Allah. Mon anyama paparèng, maka paberri' nèka pa'-teppa'an, Ka'. Èngghi napa èngghi? Mon pangaterrona, ghulâ abinèya, abu, jhâ' bisa'a. Nyarè sè konèng, sè raddhin, sè rènjhâng rajâ, sè soghi, mattowana para' matèya. Iyâ, ompama mèlè. Ompama mèlè jhâ' bâdâ kan sanèka. Tapè ollèna sala celleng, pandhâ', malarat, bângal, ghighi retto, mon malem tèdung napang. Ca' ghellâ' è bâdâ remma mon napang, Bu. Ta' grupna kakè jiyâ, kapan ngambul dhiddhi' napang, ngambul napang. Ca'na sè lakè' ta' ngowa binè kaddhâl bhâi dhâ-bâdâ napang. Dhâddhi kabhunga'an orèng akaluwarga ka'dinto ca'èpon ulama. Kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon èpasang bi' Allah, ampon padâ bân cangkèr bân kodhungnga, padâ bân nèka nè, lho. Jhudhu nèka ampon la settèl, ampon la pasangan dhâri ajunanèpon Ghustè. Meskipun secara zahir, secara kasat tèngal, tor kadhâng bâdâ manossa nèka ta' cocok. Bâdâ tor kadhâng sè lakè' ghuwân ènte' ghâllu. Sè binè', Pak, coba. Kan bâdâ sè nèka. Bâdâ sè binè' rowat. Adhu, sè lakè' potthon. Tatangghâna ngoca', "Enjâ' èberri' apa kana' mè' endâ' èko?" Adhu, jhâ' cem-macem bânnè sè nèka, Ka'. Ca'na na'-kana' ngodâ kassa. Kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasa. Bâ ma' tokang, ghulâ lo' toman arassa, Bu. La mas'ala zahir paddhângnga manossa nèka ghulâ bân sampèyan ta' bisa ngobâ dhing Allah, Ka'. Mangkana ghulâ bân sampèyan nèka mungkin dhâ-padhâ cok-nyocokkaghina, jhâ' bisa sè rènjhâng bân sè rènjhâng, sè konèng bân sè konèng, sè ghântheng bân sè raddhin. Mon pas ècocokkaghi sanèka sè jhubâ' bân sè jhubâ' ollèna nga' apa dhâgghina? Dhâddhi lakar bi' Allah terro nyata, lakar tor kadhâng, lakar bâk isilang. Sè lakè' ghântheng, iyâ bâdâ sè lakè' ghântheng, sè binè' raddhin bâdâ. Cuman iyâ bâdâ kèya, sè binè' raddhin, sè lakè' biyasa bâdâ. Bâdâ sè lakè' ghântheng, sè binè' biyasa. Ka'dinto bânnè ta' cocok, karna jhudhu ka'dinto bânnè okoran pandang tèngal manossa, tapè kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng. Sè nomer duwâ', bhunga ka'dinto ta' èokor kalabân zahir. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Sampèyan mon onèng artis, artis itu paling banyak kasus kawin cerai, kawin cerai. Mè' bisa atellak jhâ' rèngan sè lakè' ghântheng, sè binè' raddhin, sèttong alasanna, ta' nyennengngaghi ka atè. Ternyata raddhin nèka coma adâ'-adâ', enggak? Èngghi napa èngghi? Mon la èkapolong bân arè raddhin nèka ta' èjhelling, papotè'è sè binè', paraddhinna sè binè', kèng mon ngoca' ta' anyabâ, èlang mowana makè potè, tè. Ta' èngghi, Bu. Sè binè' ta' raddhin, ta' konèng, mon parlo bâ'-jhubâ', kèng mon akandhâ macellep, setiap akandhâ bân sè lakè' sambi mèsem, bâdâ è lowar aghâr sè molèya sampèyan. Èngghi napa èngghi? Bhunten ta' raddhin, bhunten ta' konèng, sa biyasa. Mon parlo dâ'-adâ' sè lakè' kasta ollè binè nèka. Kèng panabit mon akandhâ mè' pas mèsem, ta' toman langka ka sè lakè', setiap sè lakè' mènta langsung èberri'. Aèng. Oh. Iyâ, maksodda mènta aèng langsung èangka'aghi. Mala mon rèng binè' bhâghus nèka sè lakè' ghi' ta' mènta la berri' kaadâ', Bu. Tako' arjhâng, Ka'. Nèka aèngnga, nèka èttèna, nèka kopina. Mon sampèyan parlo susu, susuna paghun è bâddhâna. Arapa mè' aghellâ' kakè, Bu? Maksodda tako' sè lakè' terro kopi susu. Sehingga bhungana akaluwarga ka'dinto bânnè kalabân fisik asllina, Ka'. Meskipun sadhâjâ orèng akabin, pastè sè èpakaadâ' nèko fisik. Tèngghu sampèyan mon orèng abinèya, sè ètènnya'aghi kaadâ', pastè raddhin bhuntenna. Mon bâdâ orèng alakèya, sè ètènnya'aghi kaadâ', pastè ghântheng bhuntenna. Èngghi napa èngghi? Abu, èpatabâr ka sè binè', otabâ èpatabâr ka sè lakè', sè binè' èpataowè fotona. Pas ta' patè raddhin, ta' osa istikharah, jelas ta' kèra cocok. Èngghi napa èngghi? Kèng ternyata orèng ketika akaluwarga nèka sè dhâddhi pembahasan bânnè raddhin, bânnè ghântheng, makè ghântheng sè lakè' kèng mon atokolan. Lebur ta' lebur sampèyan? Ghântheng, Bu', sala ghântheng soghi, kèng ta' lè-molè. Ghâbây napa? Ango'an bâ'-jhubâ' kor tèdung è roma tho. Ta' èngghi. Sampèyan andi' lakè ghântheng, sala ghântheng soghi. Kol 10 malem ta' molè, kol 11 ta' molè. Sampèyan makè tèdung ta' ngèddhâ. Bânnè marghâ bulân kadhibi', kèr-pèkkèran tako' sè lakè abinè polè. Arapa? Ghântheng, so. Èghâbây napa makè ghântheng mon maseksek atè? Andi' binè, sala jhubâ', celleng, malarat. Apana polè kol 11 ta' molè, makè kol 3 ta' molè, tennang pèkkèranna sampèyan. Arapa? Abinèya polè bân sapa? Apana polè tageppok bân paraban, tageppok bân ap-saap paburu kaadâ'. Dhâddhi sampèyan bâdâ è compo', "Alhamdulillah, tang lakè bâ' jhubâ'." Tennang, Lè', mon lakè jhubâ'. Jhâ' arapa, Bu'? Makè ta' lè-molè, ghu kèr-pèkkèran sakalè engko' èko. Apana polè tatangghâ endâ', Lè'? Engko' sè endâ' kèng jâ-ngajâ èko. Bhunten aghâjâ', aghâjâ', Bu'. Aghâjâ' maksod sè èpadâpa'a bi' dân ghulâ, akaluwarga ka'dinto jhâ' pakaadâ' bhâdhân, jhâ' makaadâ' fisik. Karna orèng bhunga è dhâlem akaluwarga ka'dinto asli bânnè kalabân bhâdhân bân fisik, meskipun pertimbanganna pertama kali orèng akabin pastè ghântheng bân raddhin. Kèng mon la apolong, adâ' raddhin ghânthengnga. Pakonèngè sè binè', Ka'. Kèng mon lampu la èpatè'è makè konèng nangghing raghâ ta' èkatèla èngghi. Bâkana èngghi. Artèna, raddhin bân ghântheng nèka mon èkèr-pèkkèr sè èkaparlo coma sèttong tempat, èghibâ'â ka olemman, èghibâ'â ka pasar. Lha, nèka ampo parlo raddhin bân ghântheng. Kèng mon è dhâlem kamar bân bâdâ è compo' ta' kèra èjhelling. Paraddhin nèka, kèng mon sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' 3 juz ta' ambu sakalè. Bânnè kan, bânnè dinna', Bu', bânnè dinna', Bu'. È bârâ'. Endâ' bârâ' co' ghunong, ro. Bânnè kanto, alhamdulillah, tadâ'. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto. È dhâlem kalowarga ka'dinto, sè èdu'aaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, barokana. Napa sè ènyamaè barokah? Barokana ka'dinto sajân dhâddhi orèng bhâghus, ka Allah ta'atta sajân tamba, dâ' ka Allah ibadana sajân santa'. Orèng mon la ka Allah ibadana saè, orèng mon la ka Allah ibadana santa', pastè ka manossa ka'dinto bhâghus, Ka'. Apa-napa? Karna ampon atoro' parèntana Allah Subhanahu. Kèng toro' kadhâng mon orèng kèng abinè ta' bisa, Ka'. È Sampang nomer compo' nèka, bâdâ sèttong kèyaè messen ka santrèna, "Cong, sènga' mon abinèya kakè, yâ, jhâ' nyarè rèng binè' sè raddhin mowana. Dina makè ta' raddhin, kor beccè' atèna kabin. Jhâ' nyarè rèng binè' sè raddhin mowana, makè ta' raddhin mowana, kor beccè' akhlakka, kor bhâghus lakona kabin." Nyambit santrèna, mator kèyaè, "Apa, Cong?" "Mon karo jhubâ' lakona, mon karo jhubâ' akhlakka, pola ro'-toro' oca', kennèng pabeccè' bisa èobâ, Kèyaè. Mon jhubâ' mowana èobâ'â bân apa, èko?" Teppa' ka santrè pappa'an ta' kaya, Cong. Èng bânnè engko', Ustad, teppa' ka engko' ghâdhok cèthagghâ. Lha, mon sè jang-bujang ka'dinto ta' ngartè, mon sè jang-bujang ka kandhâ ghulâ ta' kèra paham. Masa? Ghulâ bân sampèyan pastè pola raddhin mabhunga, pola ghântheng masenneng. Kèng mon bâgiyân seppo-seppo ka'dinto ngartè bân onèng bahwa raddhin bân ghântheng coma parlo èghibâ ka olemman, coma parlo èghibâ ka pasar. È compo', paraddhinè, paghânthengngè. Kèng mon lakona ta' bhâghus, parcoma makè raddhin makè ghântheng, ta' kèra bâdâ artèna. Sehingga è dhâlem hadis Ghustè Kanjeng Nabi, orèng binè' sè bhâghus ka'dinto napa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Idza ra'aitaha sarratka." Orèng binè' sè saè ka'dinto, ketika ètèngalè bi' sè lakè', sè binè' masenneng. Bânnè ketika ètèngalè sè lakè', sè binè' abeddhâ', pas raddhin, bânnè. Tapè sè bisa masenneng atèna sè masenneng ka'dinto ca'èpon ulama dhâri sifat, bânnè kata raddhin, bânnè kata konèng, bânnè kata potè, tapè sifatta ghântheng nèka sè ènyamaè masenneng. Orèng makè la ghântheng bhâdhânna, kèng mon lakona ta' beccè', ta' kèra dhâddhi masenneng dâ' ka orèng lakè'. Sabhâligghâ, orèng lakè' ghântheng, kèng mon lakona ta' bhâghus, ta' kèra masenneng ka rèng binè'. Ta' ènggi, Bu'? Ènggi napa ènggi? Dina makè ta' patè ghântheng, Bu'. Sè pentèng tanggung jawab, sè pentèng orèngnga kalem, sè pentèng ta' kasar, sè pentèng tanggung jawab. Mon mènta pèssè èbâghi bân pid-dumpiddhâ, kèng èssèna tadâ'. Abâ iyâ, mon èbâghi bân pid-dumpiddhâ, Bu', kan ètemmo jhâ' lakar ta' andi' pèssè ongghu. Ètembhâng teppa' ka rèng lakè' cercer sampèyan. Rèng lakè' nèka cem-macem, bâdâ rèng lakè' nèka buru-bi', Bu', ètanèngè. Kèng mon è kanto adâ'. Adâ'. Enten adâ'. Iyâ potongan rèya, bukan nga' rèya, Bu'. Orèng lakè' mon buru-bi', mon sè binè' sè èpakala, rèng lakè' nèka lempo, Bu'. Sè binè' sè koros. È dinna' kan tabâlik. Jhâ' sè lakè' sè kèpa' rè, Bu', kabbhi. Sè binè' sè po-lempo, bok-tèbok kabbhi. Dâ' remma artèna. Insyaallah sè bânnya' è kanto nèka bânnè sè binè' tako' ka sè lakè', sè lakè' tako' ka sè binè'. Iyâ rèya pa'-kèpa' kabbhi, Bu'. Kapan polè sè è bâbâ, jhâ' makè sè neggu' mik tèpès kèya, Bu'. Jhâ' la karè man-dimman, ghulâ serrèng ngabâlâ setiap pangajiân. Aslina pemimpin, aslina imam nèka rèng lakè'. Kèng è dâlem kalowarga nèka sè mennang bânnè rèng lakè', rèng binè'. È roma nèka napa ca'na sampèyan kabbhi aslina, Bu'? Ènggi napa ènggi? Mangkana rèng lakè' nèka sè lempowa malarat. Ini, mabâdâ rèng lakè' lempo. Koduna sè koros nèka sampèyan, karna sampèyan nèka sèyang alako ta' bu-ambu, malem ana'na nyoso, ana'na ngèdhâ marè nyoso, ana'na nyoso. Ya ana'na duwâ' rè, Bu. Tapè kan bhunten, Ka'. Sè po-lempo nèka, sè ros-koros nèka. Anapa? Ngghi nèka mon ta' nèng jellassaghi. Èmandhâr bi' Allah èpadhâddhi lan-jhâlân kasaèyan. Nèka napa ngghi? Aslina, rèng binè' nèka kala' bi' Allah èpaberpengaruh, polana rèng binè' nèka sè ajâgâ compo', Ka'. Rèng lakè' nèka makè ta' bhâghus, sè mon bi' sè binè' èpabhâghus, aobâ bhâghus. Sabhâligghâ, rèng lakè' bhâghus, kèng mon sè binè' ta' bhâghus, aobâ sè lakè' ta' bhâghus kèya, Ka'. Mangkana bânnya' rèng lakè' nèka lambâ' abinè dhâddhi cerrè', mè' bisa. Binèna cercer. Cerrè' du kalè. Mangkana du'aaghi rèng binè' kantha nè mandhâr bi' Allah èpabhâghusa kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Karna jhudhu ka'dinto sè mabhunga bânnè urusan dhahir, tapè urusan batin ca'èpon ulama. Karna binè lakè ka'dinto sè dhâddhi lan-jhâlânna senneng, bânnè coma parkara sè tampa' kalabân tèngal, tapè parkara sè ombâr dhâri dhâlem atè. Mangkana mon bâdâ mantan kaulâ bân ajunan sè èsangowaghi, bânnè parlo beddhâ', bânnè parlo mènnya', tapè sè parlo èsangowaghi dâ' ka mantan ka'dinto du'a. Apa-napa sabâb? Karna sè bisa ngobâ tèngka, sè bisa ngobâ lako, sè bisa ngobâ akhlak ka'dinto du'a. Bâdâ mantan sampèyan nyombhâng jhâjhân, èyatorè. Bâdâ mantan sampèyan nyombhâng beddhâ', kaator. Kèng sè èkabhuto bi' mantan bânnè beddhâ', beddhâ' bisa mellè, Ka'. Jhâjhân bisa aghâbây, kèng du'a dhâri ajunan sè areng-bhâreng kadhi mangkèn, èrabui Habib, sè du'a ka'dinto lebbi dhâri 40 orèng, sè ca'èpon ulama, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliya." Mon la 40 sè apolong, pas adu'a ka Allah, pastè bâdâ sè wali dhâri sèttong 40. Bânnè bâdâ wali, pas wali sè èmaksod pas bisa ngabbher bânnè, bi' Allah bâdâ sè èangka' wali sèttong salama ghi' ta' apèsa. Dhâri sè laèn mungkin du'ana ta' ètarèma, dhâri sè wali ka'dinto sè ètarèma. Mangkana ketika bâdâ mantan, pas bâdâ undangan untuk acara mantan, ca'èpon ulama, hokomma hadir nèka wajib. Apa-napa sabâb? Karna ketika entar ka mantan, èssèna nèka coma duwâ', Ka'. Sè partama, adu'aaghi mantan. Sè nomer duwâ', ad-diyafah, kaangka'. Dhâddhi entar ka mantan nèka èssèna coma duwâ', ta' padâ bân sè laèn. Bânto sèttongnga undangan ka'dinto sè wajib èentarè ka'dinto mantan. Undangan sè laèn ta' èentarè ta' dhusa sampèyan. Kèng mon undangan mantan ketika tadâ' udzur syar'i, èonjhâng sampèyan, pas ta' entar, maka sampèyan ka'dinto dhusa mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa sabâb? Èkaparlo dhâri tuan roma Bapa' Nèman mangkèn duwâ' dâ' ka mantan sè kaduwâ. Insyaallah ketika èdu'aaghi areng-sareng kadhi mangkèn, mantan sè kaduwâ bi' Allah èpabeccè', èpasaè, èpadhâddhi kalowarga sè bânnè coma bhunga è dhunnya, tapè bhunga sampè' dâ' ka akhèrattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto torè du'aaghi mantan sè kaduwâ, antara Al Ustadz Ali Imran Saputra sareng rajièpon Ustadzah Hamidatus Sa'diyah. Samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi kalowarga sè atèna sè lakè' soleh, atèna sè binè' solehah. Amin, Allahumma. Èpadhâddhi kalowarga bânnè coma apolong è dhunnya bisaos, tapè apolong ta' apèsa sampè' dâ' ka sowarghâ, sampè' dâ' ka akhèrattèpon Allah. Amin, Allahumma. Bân torè du'aaghi mantan sè kaduwâ, antara Al Ustadz Ali Imran sareng Al Ustadzah Halimatus Sa'diyah, samoghâ sareng Allah dhuli èparèngè pottra, dhuli èparèngè na' poto. Ketika èparèngè pottra bân na' poto, maka kasamporna'anna mantan ka'dinto ampon samporna. Karna la tahsulul mawaddah illa ba'dal wiqa', ca'èpon ulama. Parasaan lebur ka'dinto ta' samporna mon mantan nèka ghi' ta' apolong. Mon karo èakad sè lakè' èpondhuk, sè binè' èpondhuk 8 bulân, nèka ca'èpon ulama parasaan lebur ghi' ta' samporna mon ta' dâgâ apolong. Wa la tahsulur rahmah illa ba'dat tawallud. Parasaan nèser mantan ta' kèra samporna kecuali marè andi' ana'. Mon andi' ana', maka parasaan lebur bân sennengnga ka'dinto sareng Allah èpasamporna. Mantan ghi' nyar-anyar, ka'dinto parasaan leburra sè samporna. Saamponna andi' ana', parasaan lebur sajân tadâ', kèng parasaan nèser sajân santa'. Mangkana mon dhâddhi emba, ka'dinto bânnè kèng lebur ka bâbinè'. Bâ lakè' ro ka bâbinè' ta' lebur. Apa sè èkaleburna? Lambâ' tennyeng mangkèn kèro'. Lambâ' potè mangkèn celleng. Lambâ' ghenna' ghighina mangkèn ngol-ngol. Napa sè cekka' ka emba nèka? Nèser. Napa talèna nèser nèka? Ana'. La tahsulul rahmah illa ba'dat tawallud. Nèser nèka sajân santa', sajân andi', mangkana mantan sajân towa, bur-lebur sajân tadâ', kèng nèserra sajân santa'. Mangkana sajân towa, makè la ngol-ngol ta' kèra ètellak bi' emba, jâ. Mè' ta' ètellak jhâ' rèng parlo la tadâ' parlona. Apa parlona mon la towa? Setrum la tadâ'. Kan èngghi. Sèttong sè pagghun cekka', bâdâ talè sè anyama nèser. Talèna ana', du'aaghi mantan sè kaduwâ mandhâr dhuli andi' ana'. Amin. Mbak Hamidatus Sa'diyah, mandhâr bi' Allah dhuli èparèngè pottra. Amin. Mbak Hamidatus Sa'diyah mandhâr bânnya'a pottrana. Amin. Mbak Hamidatus Sa'diyah bân taon mandhâr rembi'â. Bân rembi' mandhâr kembhârâ. Arapa mè' aghellâ', Bu? Yâ, ghu pa-apa makè rembi' bân taon, sè pentèng ghâmpang lahèrra. Ta' rèng mangkèn bulân sakejjhâ' maso' kabbhi, sakejjhâ' maso' kabbhi. Mon rèng lambâ' ana' ngajhina'an, jhâ' sakejjhâ' maso' kabbhi, sakejjhâ' maso' kabbhi. Kan èngghi, makè lahèran andi' ana' bânnya' sè pentèng ghâmpang, ta' pana? È compo' ghulâ, Bu, nèka bâdâ rèng binè' andi' ana' 24. Mangkèn ghi' bâdâ orèngnga, Bu, 24 ana', Bu. Ghulâ mèkkèr, mon sampè' 24 jhâ' ta' osa ajhân, abâto' bângal to' ana' ghulâ. Du'aaghi mandhâr bânnya'a pottrana, mandhâr ghâmpangnga. Amin. Allahumma. Sehingga mon la pottra ka'dinto èkaandi', maka mantan ka'dinto samporna, bân mandhâr èpasamporna'a dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin, kèrana Habib lastarè istirahat. Jhâ' ka'dinto sè bisa èpadâpa', ma'lè padâ mèlo bâkto kalabân samporna. Ta' èngghi, Ka'? Mè' sakonè' èdhâng, tako' bâdâ hal-hal sè ta' parjhughâ, ta' pantes otabâ kalèro. Nyo'on sapora'aghi, manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', ka'dinto asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.